Istanbul, Tempo Jaja. Di waktu sewaktu peristiwa, bulan yang terang baru timbul. Di situ, di sini juga ada none-none yang berkumpul. Sambil memetik gitar menyanyi lagu Istanbul. Ini siapa itu yang duduk di depan pintu? Eh nya, eh babe, aku rindu dengan si dia, suaranya merdu. Di situ, di sini juga ada none-none yang ku rindu. Sambil memetik gitar menyanyilah. Hey, ada saja lagu Istanbul Tempo Caca. Di waktu sewaktu peristiwa, bulan yang terang baru timbul. Di situ, di sini juga ada none-none yang berkumpul. Sambil memetik gitar menyanyi lagu Istanbul. Ini siapa itu yang duduk di depan pintu? Eh nya, eh babe, aku rindu dengan si dia, suaranya merdu. Di situ, di sini juga ada none-none yang ku rindu. Sambil memetik gitar menyanyilah du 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 du. Merah, merah. Hai, ada saja lagu Istanbul Tempo Jaja. Di waktu sewaktu peristiwa, bulan yang terang baru timbul. Di situ, di sini juga ada none-none yang berkumpul. Sambil memetik gitar menyanyilah. Abang bisa bikin rubuh saya punya palang tuh. Pak Hara yang ganteng baru saya persilakan masuk. Oh, jadi ada palang pintunya, Bang? Oh, ada palang pintunya, nggak sembarangan, Bang. Palang pintu apa? Oh, begitu. Sekarang ini rupanya pakai salam alaikum. Wah, ini, Bang. Wah, ya Bahar mah kayak orang belum makan. Tenang dulu, Bang. Bang ketemu kawan di Jatinegara beliin sendal buat anaknya, sebelum abang lawan saya punya jawara, saya lihat modal apa yang abang punya. Maksudnya modal main silat gitu, Bang? Modal duit, Bang. Itu modal silat. Bagaimana sih? Lu ngapa diem aja? Kirain kali preman. Ya udah deh, Bang deh. Abang pengen tahu jawara saya. Yang mana, Bang, jawaranya, Bang? Abang tahu saya punya jawara bukan kulitnya hitam, tapi dia emang gak putih, Bang. Iya. Innalillahi. Kenapa kagak mau ngelawan dia sih? Hah? Kenapa? Abang lihat aja, udah hitam badannya bau, orangnya susah diatur, otaknya rada-rada. Gue nih, Bang, berantem sama dia, gue nggak mau. Entar dakinya luntur, baju pangsi gue kena noda. Sabar ya. Becekan kali. Yang sabar ya, emang dasar. Baru dua. Itu kalau ayam bangkok dari Thailand nih bang. Nih. Ah, dasar tekokak. Belum. Masih napasnya. Ah, biar cepet itu. Oh, iya.